Tere hommikust kõigile, täna on reede 10. mai ja kell on 9.27 hommikul. I look like shit! Nii et kui te ei mainiks all kommentaarides minu kärnas näonahka ja seda kui kohutama ma välja näen, siis ma oleksin väga tänulik selle üle. Aga täna on reedene päev ja täna hakkab järjekordne, ekstreemselt kiire nädalavahetus, mille vastu mul tegelikult ei ole mitte midagi. Ja ausalt öeldes ma plaanisin teha nagu meigi ära ja kõik. Ja siis vlogida, aga keegi küsis mu eelmise vlogi kommentaarides, kuidas ma teen enda jääkohvi. Ma tean, et on üli palju retsepte outer, nagu kuidas seda teha, aga see keegi, kes küsis, tahtis seda konkreetselt, kuidas mina seda teen. Nii et siin on minu jääkohvi retsept enne, kui me hakkame ennast valmis panema. Kõigepealt panema jäätopsi sisse. Kõik olid mu Insta stories nii segaduses, mis asjad on need. Ja need on taas kasutatavad jääkuubikud. Sa nagu säästad vett, sellepärast, et sa ei pea igakord jääkuubikud panema ja su kohv ei lähe vesiseks, aga samal ajal on plastikust, nii et nagu... Äkki neid on mingist muust materjalist. Ühesõnaga, ma panen umbes nii palju jääd siia kuskil kolmveerand tassi. Siis ma valan piima ja ma valan seda umbes... Nii palju. Ja ma lasin endale kuuma tassi nagu kohvi ja nüüd sellest valad selle siia sisse, aga nagu... Ja nüüd see läheb soojaks, te tunnete. Ja nüüd ma valan üli väikese nõksu piima peale. Kasutage neid reusable vabandust, taas kasutatavaid kõrsi. Me tellisime need AliExpressist, võin panna linki alla, kui mul meelda jääb. Ja siin ma segan ta ruttu ära. Vahest harva panen ta külmkappe. This makes zero sense, miks ma ta külmkappe panen. Aga nagu minu mõistes kuidagi see läheb soojaks see kohvi. Siis ma panen ta külmkappe, et ta nagu maha jahtuks võits. Näed, nüüd ta on mingi approximately 20 sekundit siin olnud. Wow, see 20 sekki mõjus kindlasti. Lähme meiki tegema ja siis ma chit-chatin teiega sellest. Uno momento. Tegelikult peaksin ma poole tunni pärast kooli minema. Aga Linnal tuli uus single välja ja selle release party on täna kell 11 ja ma väga tahan minna. Ilmselt kõik supportin ma Liinat väga. Minge kuulake tema lauluga, ma panen selle asja siia. Või noh, ma ei tea, mida ma veel mõtlen, aga küll ma midagi välja mõtlen. Nii ma olen tagasi. Jumekas on nüüd näos. Kui ma saan Liina seal singli releaseil ära käidud, siis, okei, siin ma pean kooli minema, sellepärast, et mul on venekeeles ostamine, aga siis me lähme YouTube-idega täna Ida-Virumaale, sest me filmime seal videot ja see on sõike väga different video. Ühesõnaga, ma nüüd jätkan enda meigi tegemisega, teeme siit edasi timelapsi ja ma ei tea, mida ma juustega teen, aga ootavasti äkki kuidagi me workime välja selle. Täna kohvriga, sellepärast, et mul on nii palju asju kaasa võtta. Mulle tullakse täpselt mingi 20-25 minuti pärast järgi ja loodame, et selleks ajaks on kõik vajalikud asjad kohvrisse pakitud ja ma olen valmis minema. Rait teeb kogu aeg sellist asja, et oletame, et ta on mingi, ma võtan su 45 peale ja siis ta on mingi 33 on all, nagu ootab mu korteri ja see on mingi, tead Maria, ma jõudsin varem, siis ma tunnen ennast igakord nii alvasti, sest ma olen mingi, ma jõua valmis, aga nagu kõige hullem selle asjuris on see, et ma jõuan alati mingi 5 minutit hiljem nagu sellest ajast, mis ta ütles, et ta kohal on, nii et Pride peab igakord mingi 20 minutit ma järgi ootama, ma tunnen ennast nii alvasti, aga minu mõnes see oli nii naljaka, sest see juhtus juba mingi 4. Kord lihtsalt. Kas ma üldse rääkisin, mida me teeme täna või? Me läheme YouTube-idega filmima Ida-Virumaale. Ühesõnaga, me valmistumegi YouTube-ide suureks comebackiks. Kõik, kes küsivad, millal tuleb uus video. Spoiler alert, me tahame suure tõenäosusega hakata hooaja formaadis sisu looma. Nii et me praegu valmistume selleks comebackiks, aga seda ei ole lähiajal kahjuks tulemas. Me just mõtsime, et me saame pigem jagame teiga neid kohe neid kaadritagused ja pildime seda nagu haipi, et keegi põnev oleks. Aga kahjuks veel mõnda aega ei ole YouTube-ke tagasi, aga... Selles mõttes enam ei lähe väga kaua, ma juba filmime asju ette, me lihtsalt ei taha, et juhtuks see, et me teeme nagu haige comebackis, me pole midagi panna. Nii et see on info selle koha pealt, kõigile, kes küsisid. We made it to Hesburger! Kas te mäletate, mis juhtus eelmine kord, kui me Hesburgeris käisime? Insert clips here!
soja kinna kuust tuleks ära võtta ja chili majoneesi kasse asetada. Kas keegi on kanasalatit võtta? Asi tuleb veel, ma kohe selgitse välja. Vabandust, kas kanakotillest saab jalapeenot välja kätte või? Ja saab küll, jah. Siis võtame kanakotillad ja jalapeenot välja. Jah. Kas me nii kiiresti otsustada? Ma ei suda nii. Jah, jah. Nikki, siin on vaja kiiresti otsustada. Võtta mul ikkagi üks kanasalat. Ja võtame kanasalati neljandale inimesele. Ja siis ühed friikad ka. Väiksed friikad. Vabandust, jahed keskmised friikartulid ka. Las ta ütles, et ta loeks ette selle tellimuse, kas tuli õieti nüüd? Õigesti. Arvad või? Ta loeb ette alati või ei või? Nii. Kas oleme valmis? Vaatsin, et me jääme seisma, et me 10 minutit valime siis. Me reaalselt rõhutasime sõna kiiresti võtame. Oota, mul on kood, mul on kood! Ta juba maksab, ta juba maksab. Mille ka saab tasuta kohvi ka, kui tahad? Meil ei ole kohvi. Aga ma saan boonust. Koodi taha või? Ta juba maksab reaalselt. Juba läheb. Viktoria, sa otsustasid mingi... Okei, ma ei hakka liialdama. Ma ei mäleta. See on see, kui me läksime metsa. Ja sa mingi 5 minutit otsusid. Siis Bright oli juba maksma hakkanud. Just pani kaardi sisse, siis siin oli mingi mul on kood! Võtta, mul on kood! See on üli hea, ma insertin selle siia, aga me oleme taaskord siia jõudnud. Tulevad mingi fännid ja nagu nii palju sissud tervislikust toitumisest. Healthy Queen Viktoria. Ja söögipaus number 2. Ma tulin autost välja ja siis ma tegin nagu Sydney soome keelt järgi niisama mingi vissu mennäkö nüüd mingi üli supakata, aga see naine meie kõrval oli soomlane vist. Ikka veel ei jää seisma. Jee, jäin kogu sulle. Me ei jõuga, kes koht tänaseks. Vaata, Bright ütles, et see on tagasi hoidlik. Jaa! Ei, variant on see, et me lihtsalt seisame siia ette, vaata. Kuidas sa olnud saatasid siit libiseb ju? Spider-Man! Nii adventures! Spider-Pig! Okei, mul tuli haib. Spider-Pig! Stop! Ma kontrollin, kui lähedad, sa teed Bright. Rõi, harju, nii, harju. Jumal suva, kõik see... Mul ei ole enam suva! Uus hooaeg, uus mina. Sul oli lihtsalt vlogi kaava käes, ma tõestad, sa teed midagi. Ei, ma see... Viki, räägi kõigile. Tere kõigile, mina olen Maria. Hei, siin on Viki. Tega minu nimi on Sydney. Ja meie oleme... Your Chicken! Nii, minu nimi on Viktoria. Ma on peakanaliga väikse probleemid, aga minge palun vaadake mu vlogikanalit. Ja minu nimi on Maria ja ma postitan videoid kogu aeg, aga vaatamise juurde ei tule, nii et minge vaadake tähteile. Minu nimi on Sydney ja mu viimasel videol olen 12 000 vaatamist. Wow, edukad YouTuber teema klausi meie edukad. See oli esimene päris behind the scenes YouTube-idest, mis ma kunagi tein tale. Business talk only. Ja kell on nüüd saanud 9 läbi ja me lõpetasime edukad YouTube'ide esimese päeva filmimisega ja ma tean, et ma ütlen seda iga jumala YouTube'ide filmimine, aga see on vist tõesti üks mu lemmikuid, sellepärast, et mul oli energia, nagu ma jõi kohvi enne ja see nagu kikib still, saad aru, mul on still nii palju energia, et ma võiks mingi miljonit asja teha, pluss oli nii tore ja ma loodan, et sellest tuleb nii äge video. Safari oli üli äge, nagu alguses ma olin mingi, et võtta ma välismaal käin, mõtlesin, mis siin Eestis nii nagu huvitavad sul olla, aga see oli üli äge. See läks aina paremaks. Ja see oligi põgõrlõu ja see oli juhu. Ja vaated olid ka nagu Eesti loodus on ikka nii ilus. Siia tahaks suvel shootile tulla. Ja ujuma. Ja see oli ujumiskoht, ma oleks täiega tahtnud ujuda, kui ei oleks nagu külma uues on selles mõttes, ma oleks kindlalt läinud. Tõritab võtta, et see tempot alla võtaks, Viki. Sa oled ilmselt liiga kiire selle masina jaoks. See pood paneks see kinni kohe, mida ma tea saan. Nüüd on error, üks käsi ei lähe läbi enam. Oi, oi. Reaalselt. Ta ei võta enam mitte midagi. See mees andis alla.
Kätte on jõudnud järgmine hommik, ehk 11 mai laupäev. Ja kuna me ööbime öös Airbnbs, siis meil on peeglitega natuke nigel lugu. Ja Sydney jackpotis kohe vannitud, isegi jackpotidest läks sinna, mis oli väga kaval. Ja siis meil oli probleem muidugi, et mida me nüüd siis teeme. Nii et mina tulin sellise idee peale, et me teeme arvuti fotobutiga endale meiki. Vaatame, kuidas sellega aidanud. Hoia vähe tal! Appi kui innu, innu! Appi kui armad! Aga hea! Hommikus teilegi! Oi, kas Bright toob sulle eraldi selle vihmasena? Ma ei ole aga puutsi, vaata mul pillid ja meikis näin kõik. Vaatu, kui ettenägelik mina olin. Kell on nüüd 11 läbi ja me oleme jõudnud filmimiskohta number 2. Minu, ehk no tegelikult samas kohta, kus meil olime. Eile me startisime siit, aga nüüd me oleme tulnud mingi kaevandusmuseumisse. Ja me hakkame filmima. Aga mul ei ole väga energiat, nagu üldse mitte, aga ma üritan, ma väga üritan. Ma üritan olla professionaal nii, et minuga saaks hästi ja edukalt tööd teha. Ja me arvasti läheme siis kuskile mingi alla kaevandustesse ja siis teeme mingit fotoshooti seal. Mul on selline tunne, nagu ma oleks uuesti retsil, sest meil olid seal Paulaga ehitaja kostüümid, insert pilt siia ja mul on tunne, nagu ma oleks tagasi retsile jõudnud. Nii et palju õnne mulle, aga me nüüd lähme alla filmima. Ja ma üritan teile veits behind the scenes seda. Seal väidetavalt pidi külm olema ja ma pan hommikumantli selga panema, nii et edu mulle! Sa näid ju nüüd välja võtke. Ma tänan. Sa näid ka siit nüüd välja. No vot see... Aga siit ei ole näha hetkel kahjuks. Teen vahepeal update oma enda vlogi jaoks. Ma teen, et YouTube'ide videosse keegi ei jäta seda sisse. Aga mina ei valinud, et mina pean seda lolli tarvima. Ei! Saad aru, Bright kirjutas meie gruubi chati, et mina arvan, et Maria võiks põige paremini sobida selleks hommikumantiga tädiks, kes oma sirgendaga kaevanduses on. Ja nüüd ma saan teistelt puid, et ma sobitun siia väga hästi sisse ja ma olen siuke välja. Aga vähemalt mul ole külm, vähemalt ma võtsin enda sooja hommikumantle. Ja osutas, mul on tegelikult päris mugav isegi olla. Ja siin on minu garderoob. See on siis minu nagu minikoht, kus ma Marin tuhetsin. Ainus asja on, et minu varbad veidikene külmetavad ja mul on natuke kade vaadata suvalt see, mis sulle lasen siin. See on siis meie hetkele võttapaik, nad üritavad valgust, et tööle saada. Ja see on meie tänane filmimiskoht. Teate, poleks kunagi arvanud, et YouTube'id mind sellisesse kohta toovad. Eriti sellises outfitis. Kätte on jõudnud järgmine päev ja ma jätkasin eile seda vlogi, aga kuna ma olin meie filmimisest nii ekstreemselt väsin, siis see oli nii negatiivne, mul läks endal tuju nii pahaks seda vaadates, nii et ma otsustasin selle välja lõigata ja tulla täna siia uue energiaga, et see vlog lõpetada. Tänan samuti ka emadepäev, nii tilust emadepäeva kõigile. See vlog läheb vist praegu samal päeval üles, mis on minu uus thing viimasel ajal. Ma väga loodan, et teile meeldis see vlog, kui meeldis kindlasti teile unustage seda likeida ja ka minu kanal subscribeida ja näeme teiega juba järgmisel pühapäeval uue videoga. Tšau! Ma tunnen, et see ei ole nagu hea sisse hingata sellist asja. See on puhas lootus, Victoria. Samamoodi on kanepka.